Buat mama yang suka masak pagi-pagi nih ya, wajib banget punya box sayur yang satu ini. Ini isinya udah ada 6 kotaknya kecil-kecil kayak gini, jadi bisa nyimpan bumbu dapur atau sayur-sayurnya seperti bawang putih dan bawang merah atau cabai-cabean ya bun ya. Jadi kalau misalkan nanti mau masak tinggal ambil aja. Apalagi kalau misalkan pagi-pagi ya suka buru-buru ya sebelum suami berangkat kerja atau anak berangkat sekolah. Nah kalau misalkan nyimpan bumbu masakannya di sini ya atau sayur-sayurannya, bunda tinggal ambil aja ya. Jadi kegiatan masak jadi lebih praktis dan nggak bikin stres. Terus ini tuh udah ada tutupnya kayak gini ya bun ya. Jadi kalau misalkan bunda nyimpan bawang putih, bawang merah ya itu aroma nggak akan nyebar ke area kulkas. Jadinya ya baunya itu nggak akan mempengaruhi ya susu anak, minuman dingin, atau stok makanan yang lainnya. Box sayur kulkas ini juga tersedia varian yang 4 kotak ya dan juga yang 9 kotak. Kalau misalkan bunda mau beli juga langsung aja ya klik keranjang di bawah.